Hai, bertemu lagi dengan aku. Nah, hari ini mau makan aci. Kalau di kamera nggak merah banget, padahal di sini merah banget. Salad ya. Aku nggak mau punya bibir, karena kalau bibir sekalipun kan dia pedasnya kayak samyang. Yang original sama itu lebih pedas tau samyang mah. Kalau biasa kayak cabai setan, tau nggak cabai setan kayak maaf aku pakai baju polo. Ini pedas tapi jangan harus kuat. Maaf kalau aku makan kayak gini karena nontonnya di sini. Kalian kalau makan bunyi nggak? Kalau bunyi pamali, artinya pamali nggak sopan ya. Oh my god. That's not butter. Kemarin aku bikin video samyang yang original bareng, kalau nggak salah bareng tante aku ya. Maaf kalau kalian dengan suara ngorok. Kenapa aku nggak pegangin? Nggak ada siapa-siapa. Tempatnya yang aman dan elastis ini. Ini dari tadi nggak jatuh. Kalian nggak tahu yang ini bibir aku merah. Kalau di kamera nggak agak merah tau. Aku nggak kelihatan karena asik. Yang nggak kayak lagu yang semalam bobo di mana, bobo sama siapa, ngapain aja. Kalau kalian tahu tolong ya komen di bawah ya.
Nggak dikit. Jadi kalau kalian nggak percaya, kalian pernah nggak makan mie yang udah kering banget? Aku sih pernah, karena aku dingin, soalnya itu panas. Maaf kalau miranya jelek karena aku pakai HP Asus. Baik. Aku nggak sanggup sih. Terus saya minta ampun. Nah, aku nyerah. Terusnya minta ampun ya. Aku siapin minum. Dadah ini padahal dikit lagi nih. Sekali lagi deh. Bye. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Semoga videonya and bye.